Illeq aallartippoq. Eqqumiitsuliornermut tunngasunik sammisaqartussaavugut. Kiisalu nunaqarfiga kusanartoq KNI Royal Greenlandilu suleqatigiillutik nunaqarfinnik saliititsinermik unammisitsinissaat pillugu maani eqqartuilaassalluta. Aallakaatitap ingerlanerani Canadamut aamma attaveqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Royal Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut siunnersorti Pilunnguaq Egede Enoksen, tikilluarit. Qujan. Tassa KNI Royal Greenlandilu suleqatigiillusi aaqqissuussaqarpusi tassa nunaqarfimmi unammisitsillusi. Taanna sunaanersoq siullermik nassuialaarsinnaaviuk? Ja, tassa suleqatigiissalluta aalajangernikuuvugut pissutigalugu tamatta Royal Greenlandiminngaanniit KNI-miillu nunaqarfippassuarnik aallussaqaratta. KNI-minngaanniit nunaqarfinni pilersuisoqarpoq, taavalu Royal Greenlandiminngaanniit uagut nunaqarfinni arlalinni tunitsiveqarlutalu tunisassiorfeqarluta. Taamaammat eqqakkat ilaatigut poortuutissaniit taavalu pilersuisumi pisianinngaanneersuusinnaasarput. Taamaammat misigisimasimavugut akisussaaffeqaqataalluta iliuuseqarnissamut. Taamaammat isumassarsiat taanna taamatut pinngorpoq. Inuiaqatigiit innuttaasut suleqateqaleralugit unammisitsiniarluta. Aap. Suna siunertaava taamatut aaqqissuussinissinni, imaluunniit suleqatigiinnissinni? Soorunami siunertaavoq nunaqarfiit kusanarnerulernissaat, eqqagassat nunamiittut immaqa takussaajunnaarlutik. Ja, unammisitsinitsinni siunertaavoq innuttaasut peqataanermikkut saliillutik eqqakkanik katersinissaat. Taava katersereeraangamik imaluunniit katersinerminni assiliisinnaapput filmiliorlutilluunniit. Taava Facebookimi ikkussatsinnut juuni tallimaani ikkussinikuuvugut. Tassunga kommentarerlutik uppernarsarsinnaavaat peqataasimallutik, saleeqataasimallutik. Taava aggustip 14-ianni unammisitsineq naappat makitsiumaarpugut peqataasut akornanni. Taava eqqugassaqarumaarpoq. Tassa massakkut aallartereerpoq, ingerlaleruttorpoq. Assinik ikkussisoqallattaalereerpa? Suli kingullermik tassa paasisakka malillugit nunaqarfiit ataasiakkaat peqataassallutik nalunaareerput. Kisianni aamma aallarteqqammerami neriuppugut piffissap ingerlanerani ajornanngippat tamarmik ilaajumaartut, peqataajumaartut. Nå, imaattariaqanngilaq aallartinnginnerani nalunaareersimanissaq. Tungaanut. Aa, tungaanut ilanngussuuttoqarsinnaavoq, taava tassa periarfissaqarpoq aggustip 14-iata tungaanut nalunaarnissaq. Taavalu saliilluni. Ja. Qanoq immaqa taanna tikinnginnerani taakku ilaarusuttut soorlumi atagu massakkut isiginnaartut. Nå, immaqami ilannguttuugut. Qanoq iliorsinnaappat? Puussiamik aallerfissaqarpa? Qanoq? Tassa Facebookeqarpugut, Royal Greenland GL Facebookeqarpoq, taavalu KNI A/S Facebookeqarpugut. Taakkununnga arlaannut iseriarluni juunip tallimaani ikkussarput. Taanna tassunga kommentarertoqarsinnaavoq, assilisat imaluunniit videoliat ikkullugit. Taava tassa peqataanermi, saliinermi, assiliigaanni tassa ikkullugit. Nammineq aalajangerneqarsinnaavoq qanoq peqataassanerluni, qanoq iliussanerluni. Taanna nunaqarfinni innuttaasut nammineq iluminni aalajangissavaat. Aperereeriarakkit suna siunertaanersoq. Qanoq sunniuteqarnissaa takorloorpisiuk? Soorunami neriuppugut sunniuteqarluassasoq aamma unammisitsinerup kingorna neriuutigivarput ileqquliutiinnarneqassasoq. Pissutigalugu immaqa piffinni arlalinni inuppassuit eqqagassani takugaangamik saneqqutiinnarsinnaasarpaat. Kisianni assersuutigalugu Itillermiut. Itillermiut aallaavigineqaramik uani unammisitsinermi. Maligassiuilluartorujussuugamik eqqiluitsuutitsinermik qanoq taasarpaat. Aallussinerat. Ja, eqqiluitsuutitsinermi aallussinerat taanna maligassatsialaagami taamaammat Itillermiut aallaavigivagut. Ja. Ja. Tassa taakkua aamma attaveqarfigisussaavagut. Uterfigeqqiliippakkit. Nunaqarfiga kusanartoq KNI-mit Royal Greenlandimillu suliniutigineqarpoq. Tamanna pillugu suleqaterput Sisimiuni KNI-mut paasiniariartorluni pulaarpoq. KNI-p nittartagaani Assiisivimmiipput nunaqarfinni assilisarpassuit ilaatigullu filmiliat naatsukkaat takuneqarsinnaasutullu aasaanerani nunaqarfiit torerpaseqaat. Nunaqarfiilli 60-it sinneqartut ilai torersagassaapput. Aasaq mannalu atorluarlugu KNI aamma Royal Greenland suleqatigiillutik torersaatitsiniarput taaguuserlugu Nunaqarfiga kusanartoq. Nunaqarfiit tukappallaalersimappat? Tassa unammillernartoqarpoq, taama immaqa oqarsinnaavugut. Kusanaqaat nunaqarfipparparpassuit. Taava kisianni eqqiluitsuunissamut tunngatillugu. Taakkua pinngortitamut immaqa ilaatigut peqqinnarpallaanngitsumik inissisimasoqarnera aamma tassani pissutaaqataavoq. Nunaqarfiga kusanartoq tassa tusaasinnaassatsitulli siunertaqarpoq nunaqarfiit kusanarnissaat, eqqiluitsuunissaat, saligaatsuunissaat, taavalu innuttaasunut peqqinnartumik inissisimanissaat. Itilleq Sisimiut kujataatungaaniittoq Qeqqata Kommuniani nunaqarfiit arfiniliusut ilagaat nunaqarfiullu saligaatsuunissaa innuttaasa ikioqatigiillutik piviusunngortissimavaat avataaniit maluginiarneqartarluni aamma KNI-mit. Assorsuaq isumassarsiorfiuvoq. Soqutiginartuaannarpoq aamma tassani saligaatsuunerani ikuallaaviup taakkua suleriusaa aamma qiviarneqartaramik. Taanna aamma assut immikkut soqutiginaateqarami. Qanoq iliorlutik ukua taama saligaatsuutigisut, innuttaasut uku qanoq iliorami taama saligaatsuutigisut. Tassa innuttaasut nammineerlutik oqarput taamaattussaannartut ulluinnarni atulersimallunikku eqqagassani naammattoorsigaangamik taava meeqqat kikkulluunniit eqqagassat taakkua ingerlaannartumik peerneqartarnissaq. Taanna assut tamatta immaqa ilinniarfigisinnaavarput. Paneeraq sulinerminut atatillugu siorna Itillimiikkami tusaamaannarnagu takuaa nunaqarfik qanoq torertigisoq paasisinnaalluarnerarpaalu Itillermiut maligassaqqiissutut oqaatigineqartarmata. Assorsuaq maluginiarpara taanna maligassiuisutut taaneqartarnera assut tulluarpoq. Itillermiuulluni assut tanngassimaarnartassaaq taamatut nunaqarfik immikkut maluginiarneqartarnera. Taanna imminermik kajumissaarutitut ilaatigut ilanngupparput. Aasaanerani nunaqarfinnut takornariartoqartarmat Paneeraq isumaqarpoq nunaqarfiit saligaatsuunissaat takornariartunut aammali uagutsinnut maani nunami najugaqartunut pingaaruteqartoq. Nunatsinnut isumaqartorujorujussuuvoq. Takornariaqarnikkuunnaanngitsoq kisianni aamma nuna kajuminnartoq aammalu eqqiluitsoq taavalu siullertut uagut pilluta. Uagut nunagigatsigu soorunalimi kisianni tamanut peqqinnarnerpaarpaajussaaq saligaatsuuguni. Nunaqarfinni innuttaasut saliiffigisatik assileriarlugit KNI-p Royal Greenlandillu Facebookimi quppernerinut iliorartassavaat aggustillu ingerlanerani nunaqarfimmik kusanarnerpaamik toqqaasoqassaaq toqqarneqartorlu inuusuttunit erinarsortartunit tusarnaartitsiartorfigineqassaaq. Taakkua nuannarineqarluartut tusarnaartitsissapput nunaqarfimmiunut tamanut aammalu grillerinermik saniatigut peqartussaallutik. Nuannerunartorujussuuvoq, neriuppugut peqataasorpassuussasut. Maanna Itillimut attaveqarpugut. Hallo, Arnaaq Batseba Carlsen. Hallo. Itillini qanoq ippisi? Ajunngilagut. Aap, silagissiorpasingaarassi. Tassa silagitsippugut kiisami. So. Tassa illit nammineq kajumissutsit aallaavigalugu Itillimmi saliineq ingerlattarpat sooruna? Tassa qangangaatsiarli taanna ileqqorilernikuuarput saligaatsuutitsiniarneq inerullugu tassami. Meeraanerusunut imaak tassami kajumittunut aggersaasarpunga pugut punga. So. Torrak. Una KNI-p Royal Greenlandillu suliniutaani nunaqarfiga kusanartoq. Ilaatigut Itillerup eqqiluitsuunera unammisitsinerminni eqqaavaa. Itillermiuulluni tamanna qanoq ippa? Tassa nuanneq taamatut nittarsaanneqarluni. Nuanneqaaq torraaqaaq aamma. Aap. Paasinarpoq. Saliisoqaraangat, saliigaangassi nunaqarfissinni susoqartarpa? Qinnuteqartarpunga imaattumut, kommunimut, aamma Pilersuisup ilaaneriarluni tapiisarpoq. Sutugassanik meeqqanullu inersimasunullu kaffitiikkut meeqqanut naatitakujuit. Imaat uninngajartorfigisarpaat tamakkiariarlutik aamma nangeqqittarput. Imatorsuit katersaqarpallaanngikkaluarlutik ajunngilaq nuannertaqaaq ataatsimoorluni. Aap. Arfininngormat aamma saliivusi. Taamatut sulereeraangassi susarpisi? Tassa taanna ingerlatiinnartarparput tamuloqatigiinneq tassa. Katersagut ataasinngornermi eqqaavilerisoqaleraannissaannut piareeriinnartarpagut. Tassa. Aap. Aamma oqaluunnitsinni oqaatigivat meeqqat eqqiluinnissamik peqataatinneqartarmata pingaartitsisalereersimasartut meeraaneraninngaanniit. Angalasimagaangamiukku qanoq maluginiagaqartartut? Tassa meeqqat maani malunnartorujussuupput angalareersimatillutik oqaluttuarisartagaat tamakku ima meeraanerminni eqqiluitsuutitsiniarnermi peqataatitaanertik uanga isumaqarpunga iluaqutigisaraat imaattoq. Aamma maani maanngaanniit eqqaasoqarneq ajorput meeqqanik. Eqqakkanik tappisseriartarput meeraallutillu, aa. Tassa taamaappoq. Nunaqarfinnut allanut qanoq kaammattuuteqarusussinnaavit? Qanoq? Nunaqarfinnut allanut qanoq kaammattuuteqarusussinnaavit? Tassa kaammattuutigerusussinnaavara meerartatik kajumeqatigalugit taamatut oqaqqissaarlugillu saliisarunik immaqa meeqqat aamma ileqquliullugu. Nuannertaqaaq isigalugit meeqqat taamatut kajumillutik peqataasarnerat. Kingullermik akissarsiassartaqarami taanna nuannarisorujussuuara gavekortinnguamik sanaanikuugatsigit peqataasut. Aap. Nuanneq. Arnaaraq Patsiipa Carlsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginniarisilu. Qujanaq, ilissilu aasarsiorluarisi. Pilunnguaq, aatsaannguaq Itillimut attaveqarnitsinni oqaatigivaa taamatut eqqiluisaarneq ileqquliunneqarsimangaarmat, allaat meeqqat aamma eqqagassakunnut arlaannik tappissisimasut. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Nuannersuarpoq taamatut maligassiuinerat. Aamma uppernarsaat takussutissaavoq, eqqiluisaaraanni, saligaatsuunissamik pingaartitsigaanni aamma meerartatsinnut tuniluuttartoq. Meeqqanut taamaalilluta maligassiuisinnaagatta. Taamaammat Itillermiut meerartaasa taamatut saligaatsuutitseqataanerat assut tulluusimaarnarpoq, nuannerpoq. Unammisitsinermut uteqqeriarutta. Juunip tallimaani aallartippoq aggustimilu naammassisussaalluni. Kisianni septembarimi aatsaat qinersisoqarumaarpoq ajugaasuni. Qanoq ajugaasussat toqqarneqassappat, soorup tassami suna tunngavilersuutigineqassava? Uani erseqqissaatigerusupparput, nalilersuinaviannginnatta tassami. Ila nunaqarfippassuupput ornigulluta nalilersuiartornavianngilagut kikkut saligaatsuunerpaappat. Uani peqataanissaq tassa pingaarnerpaavoq. Takutissinnaagaanni saliisimalluni, qanoq iliorsimalluni, takutissinnaagaanni tassa peqataalluni, taanna pingaarnerpaavoq, taava makitsinermut peqataassapput. Ja. KNI-lu Royal Greenlandilu suleqatigiipput. Kisianni unamminerup ingerlanerani arlaannik aamma suleqateqartassavisi? Sumiiffik eqqarsaatigalugu. Tassa suleqatigiinneq imatut ingerlavoq. Tassa ataatsimiillattaasarpugut. Siorna suleqatigiinnerput aallartippoq. Itillimukarpugut, filmilioriartorluta. Tassa uagut attaveqatigiinnermut immikkoortortaminngaanniit KNI-mi immikkoortortat suleqatigivagut, ataatsimeeqatigisarlugit suut ikkussassaappat, Facebookitsinnut nittarsaassagut, makkua isumaqatigiissutigisarpagut qanoq allassanerluta aamma. Tassa uagut ilutsinni, ja, suleqatigiinneq ingerlavoq. Uku eqqarsaatigissagaanni ilaanni eqqakka angisooq soorlu imaaliallaannaq assartorneqarsinnaanngitsut aamma immaqa saliinermi katersorneqarsimasinnaapput. Nunaqarfimminngaanniit assartorneqarnissaanut aamma arlaatigut isumaqatigiissuteqarpisi? Taanna isumaqatigiissutiginikuunngilarput. Uani immaqa pingaarnerpaavoq soorlu nunami, soorlu nalinginnaasumik saliigaangatta nunami eqqagassat katersortarpagut, puussiarsuarnullu ikillugit. Tassa tamakku annertuut eqqartornikuunngilagut, taamaammat iserfigisinnaanngilara taanna kisianni, ja, eqqagassat takussaasut taakkua katersornissaat nunaqarfiup takujuminarnerulernissaa taanna pingaarnerpaavoq. Aap. Tassa taamatut aaqqissuussinersi oqarputit aamma siorna taamaaliorsimallusi. Tassa Itillimukarsimallusi, siunertaqarlusi maannamut. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpisi? Siunissaq eqqarsaatigalugu soorunami neriuppugut, iluatsilluassappat suleqatigeeqqissinnaassalluta. Aamma neriuppugut innuttaasut eqqumaffiginerulissagaat saliisarnissartik. Taavalu minnerunngitsumik nunaqarfinnuinnaanngitsoq kisianni aamma illoqarfinnut siaruarsinnaassasoq neriuutigaarput. Taavalu meeqqanut maligassiuisoqarsinnaassasoq, ingerlatiinnarneqarlunilu taamatut saligaatsuutitsineq. Neriunniarta. Ja. Pilunnguaq Egede Enoksen, qujanaq Royal Greenland sinnerlugu maanga nassuiaartulaarsinnaagavit. Neriunniarta isiginnaartullu aamma peqataanissaminnut kajumilissasut. Oqariaravit una nalunaartut suli amerlanerusinnaasut, imaluunniit peqataasut. Tassa neriuutigeqaarput massakkut amerliartuinnassasut soqutiginnillutik aamma eqqugassaq una grillerititsinera, nuannatsitsinera, nipilersortullu pikkorissorsuit marluk uku Sisimiuneersut, Nunulu Patrickilu ornigullutik nipilersortussaagamik. Taamaammat eqqugassatsialaavoq, tassami. Nuannerunartorujussuuvoq eqquilluni, taamaammat neriuppugut peqataasorpassuujumaartut. Neriooqataassaagut maanngaanniit, malinnaajumaarpugut taamanikkussamut. Ja. Qujanarlu maanga pulaarsinnaagavit. Uangalu qujanaq. Tassa suliffeqarfiit anginerit nunaqarfinni saliititsinissamik suliniuteqarnerat Qaqortumi innuttaasup ilaata nunaqarfimmilu peroriartorsimasup nuannaarutigaa, taanna takusaqarfigilaariartigu. Sumi tamaani eqqakkat takussaapput. Qimmit aamma tamakkilerfigisaramik. Illoqarfigisami saligaatsuunissaq Kelly Berthelsenip pingaartitaraa. Tassa isikka eqqarsaatigalugu pingaaqaaq, isigisat nuannersut inuunermi aamma nuannernerulersitsisarput. Kisianni aamma eqqarsaatigivara, uagut pinngortitami inuussuteqaqaagut, saarulliit allallu mamareqaarput. Tusarparput tamakkua aamma plastikkiarakasinnik iieraasalersimasut. Taamaammat uagut igitagut avatangiisinut pisarami uagutsinnut uteqqissapput saliiluartanngikkutta. Taamaammat nunagisatta, illoqarfigisatta nunaqarfiupalluni tassa saligaatiginissaa uani pingaaqaaq. Qaqortoq illoqarfik saligaatitut oqaatigineqakkajuttarpoq. Naak illoqarfik saligaatitut taaneqartaraluartoq suli eqqakkanik takussaasoqartarpoq. Upernaaq tassa aput aakkaanga pingaartumik plastikkersuasii. Aamma maani illoqarfimmiinnaanngilaq, illoqarfiup avataani aamma pisuttualaarluni teqqarsimasut tamakku assut eqqarsariarnertarput. Taamaammat saliiseqaraangat qujagisaqaara. Kisianni naluara allannguuteqarsimanersoq, kisianni kingullermik soorlu saliisartut ikilinerusimasut taanna maluginiarpara uggoralugulu. Nunaqarfimmi illoqarfimmiusulli saliisarneq ingerlanneqartartoq Kellip oqaatigaa. Taannami nunaqarfimmi ammassivimmi peroriartorpoq. Tassa uagut 14-inik ukioqalernissarput erinigeqaarput taamani sulisinnaanngorniassagatta. Akissarsiaqalaarluta sulisinnaanngorniassagatta. Taava upernaaq saliineq. Tassa taanna suliffiit siullerpaartarisannguatsiarpaat tamatsinnut. 14-iliissasoq imaluunniit apersugassaq tassa sulisinnaanngortarami. Nuna tamakkerlugu nunaqarfiit eqqiaannissamik unammisinneqarlutik maanna aallartereerput. KNI-p Royal Greenlandillu suleqatigiillutik nunaqarfiga kusanartoq ataatsimoorluni suliniutaavoq. Anguniarneqarluni nunaqarfiit eqquluinnerusut kusanarnerusullu pilersinneqarnissaat. Saleeqataasaleqqaarnini. Tamanna Kellip qanormita isumaqarfigaa? Assut qujanarpoq, ila suliffeqarfiit suulluunniit tamarmik imminuinnaq pinnatik, inuiaqatigiit sullittarigamik amerlanerpassuit. Inuiaqatigiit sullittarigamik aamma ineeqataaffigamik suleqataaffigisariaqarpaat. Akisussaaqataasariaqarput. Taakkua suliffeqarfiit angisuut marluk taama iliornerat qujanaqaaq. Aamma neriuppunga nunatsinni suliffeqarfiit suulluunniit CSR-eqaramik, tassa inuiaqatigiit akisussaaqataagamik. Taanna aamma siammasinnerusumik tigusagaat. Inuiaqatigiinnut tunngasinnaanngikkunik kisianni aamma avatangiisit eqqarsaatigalugit. Naggataatigut Kelly Berthelsen nunaqarfimmiunut ima kajumissaarivoq. Nunaqarfiit nuannersorpassuit amerlaqaat. Suli nuannernerulertinniartigit. Qujanassi saleeqakkassi. Kakka, ilaala. Kalaaleqatitta Canadami najugallip Aaju-Piitap piviusulersaarusiaa Twice Colonized Canadami filminik nersornaasiisarfiup annertuup piviusulersaarusianik torrallataanerpaatut nersornaaserpaa. Nersornaaserneqartoq Canadamut attaveqarfigisussanngorparput. Attaviginnginnerani piviusulersaarusiaata traileritaa Kinamitap aallakaatitassiamit kalaallisut allagartalersorneqarnikoq takoqqaalaassavarput. Taanna tusartaugialik tamaaniiginnarniartugut inuujugut suli. Oh, I live in Canadian Arctic, but I went to school in Denmark when I was a child because I was colonized by them. That's my colonizer right there. You wanna see my lawyer outfit? No other people in court has that. Only I have the sealskin because I fight for First Peoples' rights. We should be included in the discussions as nation states are. The memory, it's not bringing joy to me. We forgot our language, our culture, our connection. There was so much destruction. Nu skal jeg græde. Fordi du taler dansk? Ja. I haven't been able to leave the trauma and learned behavior behind. I find myself in situations that are not good for me. But that's what I know. Our children are going hungry. Our hunters are so humiliated. We are born to this world to make a difference. Look at this. The empire is here. What would you like us to do? Do you want us to be sustainable and traditional, or do you want us to be part of the modern economy? Guess what? It is our choice. Offend. You become angry? No, I'm just relearning my Danish. Yeah. Maanna toqqaannartumik tassa attaveqartussanngorpugut. Aluu, Aaju Peter. Aluu. Siullermik piviusulersaarusiat Canadian Screen Awards agguaanneqarmat piviusulersaarusiat torrallataanerpaat toqqagaagavit pilluangaarit. Qujanarujussuaq. Maannakkut sumiippit? Toronto avannaaniippunga aasarsiortarfimmi. Aap, sommerferiarputit, aasarsiorujoorputit? Suu. Aap. Canadami nersornaat annertooq pissarsiarivaa, qanoq ippa? Tupangaaratta tupinnangaarami, upperinngingajaavipparput. Pikkunaqaaq. Aap. Susoqarpa unnuk taanna? Tassa issiarujoorpugut uagut pingasuulluta, danskertalu Montrealmiu uangalu pingasuulluta. Issiarujoorpugut nalunngivillugu taakkua allat ajugaasissaasut. Taava pikkunarnerpaaq taanna dokumentar oqaleriallartut Twice Colonized tupangaaratta silaarutingajappugut immaqa. Pikkunartorujussuuvoq. Qanorlimi. Taamaassimassaaq. Nersornaaseqarnissinnut suna tunngavilersuutigineqarpa? Immaqa ilumoortumik, inuk tamakkerlugu soorlu nuannersuinnaapinnagit, nuanniittuinnaapinnagit. Suut tamaasa iluaniikkami taassuma dokumentari. Taavalu iluartassami uppernarlunilu ila asuliinnaq pinnginnatta. Taamaakkunarpoq. Nersornaaserneqarnersi sumut iluaqutigisinnaavisiuk? Allanut, tassa isumaliorpunga uanga, paasisaqanngippallaartut Canadarmiut aammalu danskit tamakkua qallunaat nunaqaqqaarsimasut qanoq inuunerat, suna atorsimaneraat aammalu taakkununnga iluaqutaanerussagunarpoq. Aap. Illimmi nammineq qanoq ippit taamatut nersornaaserneqarlutit? Pikkugeqaaq assut. Upperinngingajappara taanna filmi piareermat tassa silarsuarmi saqqummertussanngormat isumaliornikuugaluarama, ajunngilaq sussa, taanna pinnagu sussaaginnartigu soqutigineqarnavianngilaq. Taamani isumaliornikuugaluarama kisianni assorujussuaq tupaallappunga, soqutigineqarmat. Aaju Piitaq, maani isersimaqateqarama pulaartussara aamma kulturimut tunngasumik suliaqartoq tassalu eqqumiitsuliortut aningaasaateqarfianni siulittaasoq Arnakulu aajuna takusinnaavara pulaartorivara. Pilluaqqullaarusuppaat aamma taalluma. Aap. Hej, Aaju Piitaq. Nuanni takoqqillutit. Nuuk International Film Festivalimi aamma isiginnaaratsigu filmi taanna Pikkunaqisoq. Aamma peqataanerit taamani nuanneq. Pilluangaaritsi. Qujanaqaaq nunarsuaq sinnera aamma taamatut isiginnaaqataallutik paasisaqarfigigaat. Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanaq illillu. Qujan. Aaju Piitaq, maanngaanniit aamma pilluaqqorujussuarparput. Maanna sammisamut allarluinnarmut saalluta tassa pulaartora eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmi siulittaasunngorlaaq Arnakulu Kjos Kleist, tikilluarit. Qujanaq. Tassa nunatsinni eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik 2022 pilersinneqarpoq. Sulilu ilisimaneqarnera massakkut ineriartorrujoorluni. Taanna ilisaritittussaallugu maaniippugut. Illit tassani aningaasaateqarfimmi siulittaasutut eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik qanoq ilisaritikkusussinnaaviuk? Tassa eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiuvoq. Immaqa siullermik taamatut atiata nassuiaatigivaa. Kisianni tassa nunatsinni eqqumiitsuliornermut suliaqartut aningaasaateqarfimmut tassuuna qinnuteqartarput eqqumiitsuliornermut tunngasunik arlaatigut suliaqartut, suliniuteqartut qinnuteqartarlutik. Aa. Qanoq taava suleriuseqartarpisi, qinnuteqartoqarpat taava susoqassava? Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni najugullit suliffeqarfiuteqartut inuinnaat peqatigiiffiit allallu qinnuteqarsinnaapput. Sullissivik aqqutigalugu qinnuteqartoqarsinnaavoq. Aamma nittartagartaaqqammerpugut eqqumiitsuliornermut.gl taanna iserfigalugu aamma qinnuteqartoqarsinnaavoq. Tassanilu soorlu eqqumiitsuliortut suliaqarniarunik arlaannik piffissami immaqa qaammat ataaseq marluk ukiup affaa arlaatigut taamatut sulinermi piffissami tassani sulinissami akissarsiaqarnissami qinnuteqarsinnaapput. Immaqaluunniit suliniuteqaraanni eqqumiitsuliornermut kulturilerinermut tunngasoq. Taava tassuuna suliniut tassuuna qinnuteqarfigineqarsinnaavoq tapersersorneqarnissaa. Taava qinnuteqareeraangamik arlaat ila qinnuteqarputit soorlu nassiuppat. Taava taanna nassiunneqartoq allatsitsinnit takuneqassaaq, misissorneqassaaq, paasissutissat ilaasussat tassaniippat, taamaanngippallu immaqa apeqquteqaqqilaarluni kisianni amerlanertigut tassa paasissutissat tassaniittarput. Taava immikkut ilisimasallit taanna qinnuteqaat tigusarpaat nalilersorlugulu. Taava taakkua misissoreerunik immaqa soorlu nipilersornermut ilisimasalik, filmiliornermut ilisimasalik, assigiinngitsuupput taakkua immikkut ilisimasallit. Taakkua misissoreerunikkit qinnuteqaatit. Taava inassuteqaateqartarput tassa imatut, tassami oqariartuuteqartarput arlaatigut uatsinnut siulersuisunut. Una imaappoq, imatut nalilersorpara, isumaqarpunga taperneqassasoq, taperneqassanngitsoq, immaqaluunniit qanoq taperneqassanersoq. Taava uagut siulersuisuni ataatsimiikkaangatta taakkua tamaavimmik misissorlugit aalajangiisarpagut. Aa. Tassa sulinersi taamatut ingerlasarpoq. Ja. Tassa eqqaavara aatsaannguaq 22 pilersinneqarpoq taanna aningaasaateqarfik. Qanormita ilisimaneqartigiva? Tassa eqqumiitsuliornermut suliaqartut nunatsinniittut, suliniuteqartut, amerlasuut nalunngilaat takusinnaavarput qinnuteqartartut amerlapput. Aamma aningaasat taakkua eqqumiitsuliornerup silarsuaani pingaaruteqarput, nalunngilarput. Taakkua suliniutit eqqumiitsuliortullu ingerlatsinerannut pingaaruteqarput. Taamaattumik taamatut suliaqartut ilisimalluarpaat taamatut qinnuteqarfissaq. Soorunalimi imaanngitsoq kikkut tamaavimmik nunatsinni nalunngilaat, kisianni taamatut suliaqartut ilisimavaat aamma ilisimaneqariartuaarpoq suli aamma allaniit. Uterfigeqqissavakkit, maannakkullu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Nuup illoqarfiata pisoqartaaniippugut Nuutoqqami taaneqartartumi. Tamaaniipporlu eqqumiitsuliornermik ilinniarfik, taqqamani ilinniartut tallimat ukiumut ilinniartuutigineqartarput. Taqqamunngorluta eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup pisortaa Ivinnguaq Storch Høegh pulaarparput. Siullermik eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup tikippallaannginnerani nunatsinni eqqumiitsuliorneq ataatsimut isigalugu qanoq inissisimanersoq isummersortilaarparput. Immaqa naatsumik taallugu pitsaanerusinnaavoq. Ugguuna eqqarsaatigalugu periarfissat tungaatigut. Kisianni isumaqarpunga massakkut ullutsinni siuariarujussuaqqasugut inuusuttut kalaallit aamma amerlaqimmata eqqumiitsuliortut saqqummerartut. Taava Tassa tassuunakkut nuannertorujussuuvoq takullugit piginnaasat nutaat saqqummeqartut. Eqqumiitsuliornermik Ilinniarfik nunatsinni 1972-imi pilersinneqarpoq. Unalu illu 1995-imiulli eqqumiitsuliornermik ilinniarfigineqartalerluni. Tassani ilinniartut ukiumut tallimat ilinniartinneqartarlutik. Amerlanerusinnaaneri kissaatigineqaraluartoq ilinniarfiup pisortaa oqarpoq. Kisianni ugguuna qaffakkiartornera ersarikkaluarpoq qinnuteqartartut isigalugit. Qinnuteqartartorpassuupput aamma tassuuna takusinnaavagut piinnaanilippassuusut. Taamaalilluni tallimaannaat tigusinnaagallartillugit, imaluunniit akuerisinnaagallartillugit, uanga isumaqarpunga arlaatigut anersaakka aamma annaasaqartartugut. Ugguuna piginnaanilippassuit allamik sangusariaqartarmata. Soorunami immaqa ataasiakkaaqarpoq tamaani ilinnianngikkaluarlutik eqqumiitsuliornermi ilinnianngikkaluarlutik nunani allani ilinniariartartut. Taakkoqarpoq ataasiakkaanik. Kisianni ukua eqqarsaatigalugit allat isinngitsoortartut. Aamma eqqarsaatiginartarpoq sumut susarnersut. Taamaammallu suliniuteqartoqartoq eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi pisortaq oqarpoq. Uagut tungitsinninngaanniit suliamik ingerlasoqarpoq. Tassa ilinniarfiup allilernissaa. Aamma ilinniariaatsip ukiuni marlunni sivitsornissaa. Taava tassani ilinniarfik allileriarpat torpilinngorsinnaagamik aamma ilinniartut isertussat, isersinnaasut. Taamaammat tassuuna neriuuteqarpugut piffissami ungasinngitsumi taanna piviusunngorumaartoq. Oqarsinnaanngilanga qaqugu. Nunatsinni eqqumiitsuliortut periarfissaat eqqarsaatigalugu eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup pilersinneqarnikuunera eqqumiitsuliortunut periarfissatsialaanera Ivinnguaq Stockhøjep periarfissatsialaasoraa. Taanna pinngortinneqarnera aamma soorunami torrassuuvoq. Periarfissaq ugguuna ammaanneqarami eqqumiitsuliortutut inuuniuteqartut qinnuteqarsinnaagamik sulinissaminut. Imaluunniit tassami sulinissaminut aningaasaliiffigineqarsinnaanerminik ammaanneqarpoq. Siornatigut aningaasat allaanerupput piffissaq sivikinneruvoq. Massakkut una takkuttoq piviusunngortinneqartoq. Siammasinnerusumik eqqumiitsuliortut sulisinnaatitaalerpoq. Taavalu immaqa saniatigut allamik suliffeerarpassuarnik suliffeqartariaqarani eqqissilluni ukkassisinnaalertutut ippoq. Taannartaa tassami tunissutaavoq. Ja. Tassa eqqumiitsuliornermi aningaasaliiffigineqarneq, qinnuteqarsimagaanni aningaasaliiffigineqarneq qanoruna pingaaruteqartigisarpa? Eqqumiitsuliortunut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunalimi inupparpassuit arlaatigut eqqumiitsuliornermut suliaqarput. Ilai sunngiffimmi sammisaqarput. Kisianni inuppassuit nunatsinni aamma inuuniutigalugu eqqumiitsuliornermut aallutaqarput immaqaluunniit allanik aamma suliaqalaartarlutik. Kisianni taamatut eqqumiitsuliornikkut aallussinissaminnik, suliaminnut piffissaqarnissaminnik taavalu aamma suliniutit assigiinngitsut soorlu filmit, nipilersornikkut ila nipilersukkanik saqqummersitsineq assigiinngitsorpassuit taakku piviusunngussappata aningaasatigut taperneqarnissaat taanna pisariaqarpoq. Aamma ineriartortitsiuarnissaq taanna eqqarsaatigalugu. Naa. Eqqumiitsuliorneq ataatsimut isigalugu nunatsinni qanoq inissisimava ilissi isissinni? Piffissaq una pissanganartorujussuuvoq uanga isinniit. Imaat taamaattuaannarnikuuvoq kisianni aamma Ivinnguaq isumaqatigivara massakkorpiaq sorpassuarnik pisoqarpoq, ineriartortoqarpoq. Aamma ukiuni kingullerni, qassiniunerput kisianni ilinniarnikkut aamma eqqumiitsuliornerup tungaatigut ilinniarnikkut periarfissat taakkua ineriartortinneqarnikuupput. Taamaattumik eqqumiitsuliornermik aallutaqarlutik inuuniuteqartut ineriartortitsisut pikkorilluinnartut amerlaqaat. Aamma Kalaallit Nunaat eqqarsaatigalugu uagut nunarsuaqatitsinnut inuiaqatigiinnut tunniussarisinnaasarput, pikkoriffigilluinnagarput, eqqumiitsuliornermik kulturilerinermik nermiittorujussuuvoq uanga isumaga malillugu. Taamaattumik siunissaq pissanganaqaaq. Taakku eqqumiitsuliortut nunatsinneersut. Nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Immaqa aappaan saanneqarsinnaavoq eqqumiitsuliortoqanngippat qanoq issagaluarpugut. Nunarput qanoq issagaluarpa. Nipilersorneq, qalipakkat, kusanartuliat, sorpassuit oqallissaarutit, atuakkat, filmit, suulluunniit tamakkua, tamakkoqanngitsuuppat inuunerput qanoq issagaluarpa. Taamaattumik immaqa taamaasillugu paasinassaaq oqaatigigukku uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma kinaassutsitsinnut, kisianni aamma inuiaqatigiittut ineriartortinnitsinnut pingaarluinnaqqissaarpoq eqqumiitsuliortoqarnissaq. Una aningaasaateqarfik uterfigeqqeriarutsigu illit siulittaasunngorninni suna pingaarnertut suliniutigissaviuk? Tassa aallaqqaataaniilli aallartikkatta 2022 pilersinneqarmat ima aningaasaateqarfik, aallaqqaataaniit suna tamarmi inissititerneqartussaasimavoq. Taamaattumik piffissaq siulleq taanna, ukiut marluk siulliit inissitsiternermut, suliassaq qanoq ingerlassappat tamakkukuju piffissarujussuaq tassuuna atorneqarnikuuvoq. Taamaattumillu aamma massakkut immaqa avammut ammanerusumik sulisinnaaneq, ingerlatsisinnaaneq, ineriartortitsisinnaaneq, tassuuna saakkiartorsinnaanngorpoq eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmi suliaq. Taamaattumillu aamma aningaasanik suli amerlanernik eqqumiitsuliornermut agguaassisinnaanissaq anguniarlugu, aningaasassarsiornissaq taanna ukiuni aggersuni ingerlattussaassavarput. Oqariaravit una eqqumiitsuliorneq ineriartortoq. Assut pissanganartumiittoq. Arlaannik assersuusiorsinnaavit sunaana ineriartortoq, qanorpiaq una? Tassami aatsaaginnaq soorlu Aaju Peter ilaa takuarput, Aaju Peter peqataaffigisaa filmi, ilaatigut kalaaleqatitsinni suleqataaffigineqarnikoq taanna nersornaaserneqarpoq annertuumik. Inuuteq Storch aamma Venedimi eqqumiitsuliornerup silarsuaani, immaqa timersornermik ilisimasaqartut OL-ipajaatut immaqa isigineqarsinnaavoq, tassani peqataavoq, toqqarneqarluni, tassa imaappoq, aperineqarluni nunarsuaq tamaat, eqqumiitsuliornermut tunngasunut suliaqartut, soqutigisaqartut, tikerarfigisartagaat taannarpiaq Venedimi tassani saqqummersitserusunnersoq. Taanna aprilimi pivoq. Sorpassuit annertuut immaqa ilaanni malugivallaarneq ajorpagut, eqqarsaatigivallaarneq ajorpagut. Kisianni ineriartorneq tassani annertuvoq. Aamma pingaaruteqarpoq. Siunissamullu tikkuussinera taanna nuannertorujussuuvoq. Siunissami oqariaravit. Kingullertut apeqqutigerusuppara. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmi siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa oqarnittut aatsaaginnaq aningaasanik pissarsinissarput, ujartuinissarput assigiinngitsutigut, suleqateqarnissarput aamma nunap iluani, nunattalu avataani, tassani eqqumiitsuliornermut tapersersuinermut tunngasunik ingerlataqassaagut. Aamma qinnuteqarfissat taakkua arlaatigut nalilersorlugillu ilaatigut periarfissat taakkua ineriartortinnissaat pilersaarutigaarput. Taavalu aamma digitaliunerusumik qinnuteqarsinnaanissaq taanna angorusupparput suliniutigerusullugu. Arnakuluk Juul Kleist, eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmi siulittaasoq, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagavit, sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Illeq taamaalilluta naammassivarput, maani pulaartutsinnut ilanngutassiamilu peqataasunut kiisalu Messengerikkut attavigisatsinnut qujanarpugut. Eqqaasitsissutigilaarsinnaavara 1985-imi inuiattut ullorsioqqaarnerput sapaatiuppat unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatissagatsigu. Unnussiorluarisi.